Helo, fi di Kelvin Jones, swyddog datblygu i'r BTO dros Gymru, a dwi yma heddiw siarad i chi ynglyn â'r gylfin braf a Hawfinch. Aelod mwyaf o'r teulu Pincot yma yn Brydain, deryn mawr lliwgar, ond deryn swyl iawn ac anodd i weld, heb ipyn bach o dips a gobeithio fe helpu chi ymlaen wan. Wan, fyswn i ddim yn ddyn y BTO os o'n i ddim yn daros mapio chi. A hwn ydy'r atlas gath i greu rhwng 68 a 72 efo data da chi, y bobl wedi gasglu, ac mewn danos na deryn o'r de dwyrain ydi o. Gwylod Kent, Gwylod Lundan, drosodd am East Anglia, a chydig iawn adar yma yng Nghymru. Ffyrmyn bach i lawr yng Ngwent ac ambell i sbotyn yma yng Ngwynedd a drosodd yng Ngheredigion. Rwy'n ni 20 mlynedd ar bethau i 88 a 91, a fel da chi'n gweld, mae niferoedd y deryn wedi mynd i lawr yn arw. Lot fwy o gasglu dot at ei gilydd yma yng Ngwent, a ambell i sbotyn yma yn y Gogledd Cymru ac yn y Canolbarth. So, mae rhywbeth yn digwydd efo nhw. Yr atlas dwytha gath ei gynhyrchu, fel da chi'n gweld, mae niferoedd wedi disgyn yn dros Brydain i gyd. Ond mae yna fwy o smotiau yma lawr yn Sir Feirionnydd, yma yng Ngwent, ac i fyny mae'n Silverdale yn bell o Martin Mere. So, mae yna rhywbeth mawr yn digwydd. Mae parall da ni'n mynd i gynhyrchu fo'r holl ddata sgynnu ni heddiw ydy hwn sy'n danos lle da ni wedi colli nhw, rhaid triangles bach llwyd, a lle maen nhw wedi mynd i fyny. Eto, yma yng Ngwent ac yma yng Ngwylod Sir Feirionnydd. So, diddorol iawn. So, y gylfin braf y ffeithiau. Maen nhw'n deryn anodd iawn i studio, am bod nhw yn swyl. Maen nhw'n byw mewn goedwigodd weddol hen efo coed mawr, so maen nhw'n weld yn dopio'r coed. A beth sy'n diddorol am dderyn fawr lliwgar, munud mae o'n eistedd llonydd yn y goedan, mae o'n anodd iawn i weld. Ond dyna ni. Hefyd, maen nhw'n anodd i dal. Ydym fwy am hynny mewn chydig. Ond y broblem fwyaf bosib ydy de, maen nhw'n medru brathu. Pan da chi'n meddwl bod y gylfin mawr na sgynnyn nhw y big yn medru malu cerig meddys, a cherries, a bob dim mawr el allu, ac malu nhw racs i fita'r cnawd yn ei canol lle. Meddyliwch be maen nhw'n gwneud i'ch bysad chi. Os da chi eisiau gwybod sut dimlad dio, dowch chi'n weld yn y swyddfa, mae gen i bar o bliars, a mae o fel yna bys chi, a na i wasgu a pidio gadael fynd, a dyna di'r teimlad. Pan mae'r eisiau sgwrs mat i gilydd tro cyntaf eisiau drwy'r cofnodion i gyd yn database y BTO i weld faint o'r gylfin braf oedd wedi cael ei fodrwyo erioed. A dyma o, oeddech chi'n gweld, dechrau 1938, chydig iawn, codiad wedyn yn yr 80au, fynd yn ôl i lawr, ac wedyn yn adag yma'r flwyddyn, yn hwyr yn y 90au ni flaen, lle mae niferoedd wedi mynd i fyny. Be ddigwyddodd adag yma? So, 1956 oedd Rhwydi Maen yn misnet i'r wlad yma. Cyn hynny, oedd rhan fwyaf adar wedi gwneud fel cywion yn y nythod. A fel soniau wedyn, ydy'r nythod nhw ddim yn hawdd gael hyd i. Hefyd amball un yn cael ei ddal mewn llefydd fel Ynys Enlli, mewn yr Heligoland Traps na lle adar yn glanio, wedyn cael ei brysio'n ei blaenau i'r catch bach yn ei ben bella. Ar ôl y Rhwydi, oedd pobl wrthi yma thraw, Guy Mountford i waith mawr arnyn nhw, rhywfaint o frwydom dyn mlaen lli. Ond y broblem oedd neb yn cael niferoedd mawr. Dyma ni'n 82, nath rhywun lot o waith yn ydag yno, ond chi'n gweld, un llawer adar cael ei dal. So pe gwyddoedd. Wel, oedd Jerry sy'n byw i lawr yng Ngwent, mi oedd o'n dal lot o adar yn yr Forest of Dean, ac i lawr yng Ngwent. A mi oedd gen Jerry dal amball un. Dyma Jerry'n penderfynu, wel mae rhaid bod yna ffordd o ddal nhw. Am chydig o flynyddoedd, dyma Jerry'n gweithio'n galad a gweithio allan sut i dal nhw. A dechneg ffeindio Jerry oedd i roed hada duon allan iddyn nhw, o mond o mis Chwefror yn ei flaen. Pan na ddigon o fwyd yn y gwyllt yn y coedwigodd iddyn nhw, dyn nhw'n eisiau gwybod. So beth cyntaf wrth fwydo, oedden nhw o diwedd mis Chwefror yn ei blaenau, oedd yr adar yn dod i chwilio am fwy o faith i gael dod i mewn i barod i nythu a cael y condition yn y cyrff yn barod. Wedyn, dechrau Jerry weithio allan rei sut dwi'n mynd i dal nhw. Beth cyntaf o'r Rhwydi Maen, yn triangl o gwmpas lle oedd y hada, ond y broblem ydy fel lot o teulu'r Pincot, maen nhw'n disgyn yn syth i lawr o goed ac yn mynd syth yn ôl i fyny. Efo Rhwydi Maen, dych chi adar sy'n mynd ar yr ochr ac i mewn i'r rhwyd. So oedd o'n dal amball un,
ond dim llawer. So be weithio Jerry allan, so oedd yn mynd allan a dychryn nhw pan nhw'n bwydo'r llawr, oedd nhw'n gyd yn hedfan am i fyny, a wedyn am wrychod yn y goedwig. So ddechreuodd roed y rhwydi o flaen y grychod, ac wedyn dychryn nhw a ddechrau dal nhw. So, gwych iawn. So dyma ni lle ddoth Jerry, a nifer o dechrau mynd i fyny'n pwynt yno. Mi sgwynnodd article i'r cylchgrawn da ni'n cael o modrwyr, sut oedd wedi bod yn dal nhw, a'i pyn bach a sut wedi roed oed yn nhw yn gweithio allan cilwch godau eirach ati. A ddechrauodd hyn godi diddordeb. Wan, mi oedden ni'n gwybod bod yna rhywfaint yn Nolgella. A roedd un o Dave Smith sydd wedi gwneud y gwaith yma no, neu ddechreuodd y gwaith yma no mewn chydig. A oedd o'n ama bod yna rhyw 30 o gwmpas. So, o flwyddyn yma, dyma nhw'n penderfynu, reit, dyma ni iwsio techneg Jerry i weld faint ddalon ni. Ac y 30 o Dave yn meddwl oedd yna, flwyddyn gyntaf ddalon nhw dros 100 yn y 3 mis Mawrth, mis Ebrill ac i mewn i mis Mai. So, yn amlwg, o'na lot mwy yn Dolgellau na ni'n feddwl. Ar ôl hynny, gath y prosiect pyn bach bysyrach, gweithio'r techneg i gael ei weithio lle, a erbyn heddiw, mae Dolgellau wedi mynd yn le pwysig iawn dros y Deyrnas Unedig i'r Gylfyn Braf. Yma yn y gogledd, mae yna poblogaeth bach yn Dyffryn Conwy, mae yna rhywfaint yn ardal Rhythun, a da ni'n gwybod bod yna rhywfaint o adar Dolgella, mynd cyn bellad ac i fyny Maen Twrog, Clamrothan, Penrhyndeudraeth ac yn ei hola, ond fwy am hynny. So, dyma'r atlas o adar Gogledd Cymru gath i wneud ar gefn yr atlas fawr, a fel da chi'n gweld, yma yn Nolgella mae'r boblogaeth fwyaf, i fyny ym Mrhyd-y-Maen a'r Bala, sa chi'n disgwyl rhywfaint, Maen Twrog, mae rhywfaint yn nhw'n llwydo yma yng Nghoed y Brenin, so diolch yn bell dyn nhw fynd. Mae yna boblogaeth bach i weld ochr Rhythun, a mae yna boblogaeth esblynyddodd yn Dyffryn Conwy, ond dim yn niferoedd sy'n weld i lawr yn Nolgellau, neu bod ni jyst dim yn llwyddiannus yn dal nhw. So dyma ni, fynwant Llanelli lle ddechreuodd y holl waith i gyd. Mi oedd Dave yn gweithio ar SBB ar y mawddach adag yno, ac un bore oedd yn hwyr i waith. A dyma rheolwr yn gofyn lle ti wedi bod. O, dwi wedi bod yn cyfri'r Gylfyn Braf i fyny yn Llanelli. Pa Gylfyn Braf, medda fo. A dyma Dave yn dweud, dwi wedi wrthio ti wythnosa wan lle, efo'r coeau mawr yn sbio ar y Gylfyn Braf. Mae rhywfaint yn llwydo yn gefn pentra Llanelli, a maen nhw'n dod drwy'r fynwant yn Borion, off nhw i rwla, yn ôl trwy fynwant yn Prawn, efo off nhw i gludo. So, dyma o Dave. Mae'n rhaid i chi'n abod o. Dwi'n siŵr pwy di hwn efo fo, lle rhyw fois yn licio. Be mna lo ffotobomio lluniau, dwi'n siŵr pwy ond dyna ni. So dyma ni, Gylfyn Braf wedi ddal. Wan, mae gen y BTO reola am danos lluniau. A maen nhw'n dweud, da ni'n fod i danos lluniau, sy'n lle wedi'r deryn ni'n gyffyrddus, neu di'r blif o'n berffaith, neu mae'r gwaith fel allu. A sy'n nhw'n gweld hwn, sy'n nhw'n dweud, o, mae yna waed. Ond mae rhaid ni ddeud fy ngwaed i di'r gwaed. Mi o'na rhyw gyt bach ar ochr y mis i, a pan dynais i hwn allan o'r bag, mi afylodd yn y cut, a mi ailogorodd o, ac o'n i'n gwydu am rei fynida. A fel chi'n gweld, mae yna rhyw glint bach yn ei lygad o fan'na allu. Ond sbiwch ar y big na, mod i'n mynd yn las. Os da ni'n dal nhw o mis Chwefror, mae'r big yn bwydda ola bron nhw'n wyn. Ond fel mae'r tymor nythu'n dod yn ei flaen, a maen nhw'n dod i'n barod i nythu, mae'r big yna mynd yn dwllach glas ac yn dwllach glas, a mae'n dwad y lliw hia'r glas fel fan hyn. Dydy o'n wych. Wan, un beth iddo ni pan ddechreuon ni dal nhw, oedd y llyfr yn deud bod nhw'n pethau hawddan y byd, ydy gwahaniaeth o'n ceiliog a ieir. Wel, da chi geiliog, dyna chi ar. Dwi'n meddwl, broblem ydy o gyn lliad wedi cael ei dal o'n wlad yma o bobl ddim yn gyfarwydd efo nhw. Wan, da ni wedi dal dwman o'n nhw. Mae'n reit hawdd. Ac hyd yn oed pan nhw wedi pwrw plu yn sydraf a dechrau fel oedolion, mae'n hawdd deud y ceiliog i'r ieir adag yno. Be sy'n ddiddorol, da ni hefyd, yr ymwydwriaeth lliw yn nhw. A mae hyn wedi gadw ni weld nhw yn bob math o lefydd a pobl pigon ni gerddi. Mae hon yn ardd yn tu cefn i'r Police Station Dolgellau, Trefor sydd wedi symud o'r ardal byn heddiw. A o'n i'n nabod Trefor drwy sgwrsiau ni wedi gwneud, a mae'n ffonio'r office yn dweud, diw mae gen i doman yr hoff inches mae dod i'r ar, efo modwriaeth lliw ar ei coesa nhw. A diw, dyma ni'n na, o diw oedd, mi o'na. A mewn un flwyddyn, mi gath Trefor gofnodi yn yr ar 1370 o Gylfyn Braf, ac o hynny o'na 87 o wahanol adar efo modwriaeth lliw ar ei coesa nhw.
So, ond dipyn hyn o bobl eraill yn Dolgella dechrau cael hyd yn nhw'n ei gerddi a dechrau ni'n wybod, so oedden ni'n gwybod beth yn digwydd. Be sydd hefyd yn ddiddorol, wedi siarad efo pobl sydd wedi bod yn dal nhw'n yr Almaen a llefydd, maen nhw'n weddol ddof yn fanno a dod i'r gerddi reolaidd. Wan y Dolgella, wan dyn ni'n 2 a 4 genhedlaeth o'r adar yma'n dod i mewn ar ôl y Sunflowers duon yma. Mae fel bod yr cenhedlaethau yn dod i arfer dŵad i'r gerddi a bosib bod hyn yn rhywbeth sy'n mynd i fod yn fwy gyfarwydd efo ni ac yn fwy cyffredin. So, dalwch golach, cadwch lygad yn eich gerddi am beth sy'n mynd ymlaen. Pan da ni'n dal nhw, da ni'n trio bethau da ni fel mod drwydd, da ni'n siŵr pa mor fawr dyn nhw, pa mor iach dyn nhw, beth i hoed nhw, o math o bethau. Yn ffodus, dyn nhw ddim yn helpu rhyw lawar. Maen nhw'n licio cael gafal. Mae hwnnw yn deryn weddol ifanc. Gwmffon am y sgwar. A welwch chi'r plu yma yn ddu. A dim cweit mynd cyn bellad y ben yr adan y fan hyn. Dyma oedolyn, fel chi'n gweld, gwmffon berffaith sgwar fwy gwyn ac y plu yma fan hyn. Yn rwla dros y blynyddoedd, dwi wedi gweld llyfr efo llwyth o lyniau wedi gwneud gyn rhywun o'r Gylfyn Braf yn arddangos a mae'n defnyddio'r adenydd ac hwyliau neu beth eich galw yn yr adredd fel rhyw ffordd o ddanos ei hun i'r ieir. Ond dwi wedi chwilio a dwi wedi crafu mhen a fedra miw gofio lle na be dwi wedi gweld y lluniau yma. Dyn nhw ddim yn llyfr y monograff nath Guy Montfort, dyn nhw ddim yn Birds of the Western Palearctic, dyn nhw ddim yn hen lyfr handbook Weatherby. Dwi wedi bod trwy bob math o lyfrau a fedra miw gael hyd efo. Dwi hefyd wedi bod trwy bob un article yn British Birds a dyn nhw'n fanno. Rhyw ddiwrnod pan dwi ddim eisiau gael hyd efo, ond ydy hyn yn canu cloch efo rowyn sa chi'n gadw mi wybod, please. So, test bach i chi wan, da chi cael cliws. 2 gwmffon. A fel chi'n gweld, y pot pwyso'r deryn. Wedyn y pot pwyso, diolch methu brathu. So, o beth dwi wedi ddeitha chi, sgwar, lot o wyn yn efo, oedolyn, deryn y flwyddyn heb newid i blu, maen nhw'n llwyd, budur, ac yn fwy miniog, fwy o bont yn nhw fan hyn. So, gobeithio bod chi'n gwybod sut i oedio'r deryn wan. Ond fel nes i sôn, maen nhw wedi brathu. Rachel oedd ei helpu ni un tro. O gan bach reit neis. O brifo meddai. So, dyna ni. Fel chi'n gweld y rhwyd fan y fan hyn cyn i newid y dechneg. Tony sy'n rhedag y prosiect a sy'n cefn efo lle de. Be ddudodd o oedd bip, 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 bip. A dyna fo. Dyna'n llawer mwy tha chi. Maen nhw yn gafal, fel ydych chi, maen nhw'n medru malu coed cynnau ceirios, y racs efo'r big yna. Maen nhw'n anhygoel. Codi swigo gwaed yn hawdd. Da chi gweld gwaed ar yn wylo fi. So dyna fo. Ond beth sy'n ddiddorol, da ni wedi newid y dechneg yn Dolgella i ddefnyddio be mae'n alw'n Wshnet. So mae'r rhwyd wedi plygu'n ei hôl ar y llawr. Mae 2 bolyn i godi fod ar y llawr. A bungees lastig wedyn sy'n dynnu fo. A da chi'n danio fo efo cortyn. Yma mae yna 1, 2, 3, 4, 5, 6 ar y llawr. 2,000 o werth. Be sy'n ddiddorol, ddwn nhw i lawr pan mae'n werod ar y llawr. Mae'n werod yn cadw glir o'n nhw. Dwi'n yn siŵr pan, ond mae'n reswm. So pam na ddigon, da ni'n cuddiad yn y car y dop y banc, pam na ddigon yn yr ardal dal, tynnu'r llunyn, mae'r rhwyd drosodd a dal nhw. Wel, pam ddechreuon ni gael niferoedd resymol uchel, nath yr RSPB ddod i'n gweld ni. Maen nhw wedi bod yn ei gwaith ar hwn sydd yn dderyn weddol brin dros Brydain, yn dderyn brin, ac eisiau dysgu mwy amdanyn nhw. So, oedd gan poeth i gosod yr teclyn bach yma, sydd yn bach glyd ar gwmffon y deryn, mond ar ieir, ac wedyn dilyn nhw i weld faint o nythod yn cael hyd i a pa ddefnydd o'r coedwigodd lleol maen nhw'n wneud. Wel, gret, gathon ni hyd i nythod. Mae'r llyfrau'n dweud bod nhw allan ar ben y briga, yn i'w lefydd ddigon gwirion anodd fynd ati nhw, ond y nythod gafon ni hyd i'n Dolgella, i gyd i mewn yn dyn fel hyn i'r bolyn, a mae'r gamera bach yn sbio yn nhw. A beth yn ddiddorol, o'r holl broblema yn y nyth, yr aderyn oedd yn creu problem fwyaf ydy'r sgrech goed. Dyna di'r culprit mwyaf efo bita wyau hein, eithwi werod America-fil. So, dyma nyth ac lysa yn y byd. Glam powy fel sa chi'n disgwyl, lle, ond dyna ni.
Bydd yn ddiddorol, mae'r llyfr hefyd yn dweud bod nhw mewn hen goedwigodd, ond mae yna sawl nyth yma yn oll Dolgella yn y ffrydd sy'n rhwng, fel mae'r goedwig yn dechrau ar mynydd y ffryddoedd, mewn i goed bychan fel hyn, sydd wych, hawdd gahyd nhw. Dim cweit mor hawdd ar goedan yma, lle de, ond mae rhaid mi ddeitha chi, mae Tony wedi bod ar cyrsiau Health and Safety i ddysgu sut i iwsio raffa yn saff. Dwi'n gwybod faint o Health and Safety y blaen hyn, lle dwi wedi dew yn difnir nhw yn ydyn sydd. A dyma nhw'n cywion bach ni, dydyn nhw'n ddel. Glamp o giw, a gyd ond y roed yma, da chi'n gweld y big mawr yma'n dwad. Pam nhw'n galw am fwyd, y smotia mawr yma fan hyn. Mae'n siŵr, yn y twllwch, dwi'n meddwl gola dydd yn y goedwig, pan mae'n llond dos diwrnod tywyll, mae'n siŵr. Ond pan mae'r oedolion dod yn ei hola, mae'n siŵr bod hwn yn hawdd gweld lle mae'r cega'n galw am y bwyd. Chydig wythnosa wedyn, dyma ni giw sy'n debyg i Gylfyn Braf. A dyma ni dderin wedi ddal un yn gar trefor chydig o wythnosa eto wedyn. Be da ni wedi ddysgu? Wel, beth yn ddiddorol ydy, oedd Jerry i gychwyn, mae lawr yn Went, gath o aderyn, dim di Norwy. Mae Tony wedi cael 3 i Norwy. Bosib 4 erbyn heddiw, 1 iar gath i modrwyo yn diwedd mis Ebrill, ac wrth chwther i bol, o'na batch moel arni, oedd hi'n weddol dew cario lot o sain, ond erbyn mis Mehefin, o be oedd ar ôl o'i choesau hi a hitha, mewn bocs Tylluan frech yma yn Norwy. Hefyd, da ni wedi cael deryn o Dyffryn Conwy, dim di Norwy, ac yn wythnosa dwytha yma, mae yna dderyn gath i fodrwyo 2 flynedd yn ôl yn Dyffryn Conwy, wedi weld ar arfordir yma yn Yorkshire. Yn amlwg, dod yn ei ôl o Norwy a deryn o Dyffryn Conwy o hwnnw. So, da ni'n gwybod bod nhw'n mynd o gymlaen. Be sy'n ddiddorol ydy, mae'r adar yma sydd yn amfudo, maen nhw pan nhw'n tynnu nhw allan o'r rhwyd yn mis Ebrill, maen nhw i deimlo yn fwy ac yn drymach. A bod y premesur arnyn nhw, maen nhw yn fwy a maen nhw'n pwyso lot mwy, fel lot o adar amfudol, ar lot o sain arnyn nhw. Dyma un o'r Tony wedi gymryd yn rarwyn yn Norwy. Hefyd gafon ni un a thi fyny Sweden. Ond dyna ni. Mae o 3 hwnna, mae'n ni, mae'n Jerry. So, yn dan ma'n ysmydiadol ag ymlaen. A 2 flynedd yn ôl, oedd y tywydd yn berffaith i adar amfudol, o'na heidia i weld yma ar arfordir y Dwyrain. Ac ar un ddwrnod, o'na 400 mewn un berllan i lawr yma'n Kent cyn mynd osod i'r cyfandir. Gafon ni niferodd mawr yma yng Nghymru, jyst y niferodd da ni gael fel arfer bob bia. Rhyw broblem gafon ni, fel da chi'n gwybod, mae yna salwch trichomoniasis sydd wedi effeithio ar y pil-a-werdd y Greenfinch. Mae'n amlwg yn Dolgella oedd wedi neidio drosodd i'r Gylfyn Braf. Am bod ni'n trio gwneud y gwaith yma ac yn gofyn i bobl bwydo a cyfnodi nhw, oedden ni'n teimlo pyn bach yn gyfrifoldeb at hyn, ond oedd rhaid gwneud rhywbeth amdano fo. So peth cyntaf ydy, efo tric, mae rhaid i bawb stopio bwydo am fus, disinfectio, golchi i ffidars, a wedyn ail ddechrau pan mae'r cylch infection yma wedi marw. So, nath Julian Hughes sgwennu articl i ni yn y Daily Post, nath hwnnw allan. Nath y Cambra News i lawr y Sifeirionydd articl. Rothan ni bethau ar newyddion Cymraeg, galwad cynnar, newyddion Radio Cymru, Facebook Dolgellau, pobl yn crocio'n ball i ddrws. Ac bob parch i bobl Dolgellau, nath bob stopio bwydo, disinfectio, a mi laddwyd y cylch transmission yma. A nath ni job wych ohono fo. Rydyn beth oedd yn bwysig, oedd rhaid i ni fod yn hollol frwnt efo bobl, oedd rhaid deud, wel, ond rhaid pobl ddeud, wel, maen nhw'n licio dod actw am fwyd, oedd rhaid deud bobl, so da chi'n mynd i gario ymlaen bwydo'r adar yma, da chi'n mynd i lladd nhw. So da chi'n mynd i stopio am fus a llnau, ddown nhw'n i hola a fydd na ddim broblam, a newch chi ddim drwg iddyn nhw. A mi weithio. Erbyn heddiw, mae'r boblogaeth yn mynd o gwmpas, a maen nhw'n dechrau arfer gerddi eraill. Dyma iar gath i gymryd i llun hi mewn gar yn Rhyd Sarn ddim yn bell o Ffestiniog. A dyma'i phartnar hi, a fel da chi'n gweld, sgynno fo ddim modrwydd i goes. Be sy'n ddiddorol ydy, os ydyn nhw isio tynnu'r modrwydd plastig, maen nhw'n tynnu nhw. Gath un geiliog i ddal, un foran Dolgellau, gath o fodrwydd. Gath o'i ail ddal 2 awr wedyn, oedd o wedi tynnu'r fodrwydd. Gath o fodrwydd newydd i gosod.
fymryn bach o gliw ar y fodrwydd i stopio fo ogor y fodrwydd yn hy bosib. Gath o'i ddal eto cyn cinio ac oedd wedi tynnu honno hefyd. So os dyn nhw'n penderfynu tynnu nhw i ffwrdd maen nhw'n dŵad. So dyna ni. A hwn yr un rar ac oedd ei ar. A dyma ni ddarfod. Mae ni clamp o geiliog. Fel chi'n gweld, cwmffon sgwar, so hen erin. Sbiwch glas tywyll pendigedig. A'r big yma yn wyn. So hwn di ddal yn gynnar yn y tymor. Pyn bach o las, dwch 2 fis dyfo, a fydd y big yna yn y las tywyll eto. Rhaid mi ymddiheuro bod fi'n mynd bersonol i siarad efo chi ag ateb cwestiynau. Ond sgynnoch chi ryw gwestiynau, mae fy e-bost i ar rhif ffôn i'r gael ar safle we y BTO. Diolch yn fawr chi am wrando, gobeithio fod chi wedi mwynhau.